Ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад, Иры Стыр Ныхасы ӕмӕ нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй абон байгом кодтой поэзийы изӕр Малусӕг, зӕгъгӕ. Ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты аразджытӕ. Нырмӕ иу хатт ӕмбӕлдзысты, ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, уыцы ӕрыгон фӕсивӕд. Сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын та сын ӕххуыс кӕндзысты нӕ республикӕйы зындгонд фысджытӕ. Уыимӕ ма поэзийы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм цы зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд тырной, уыдонӕн бар уыдзӕн Се мдзӕвгӕты ӕмбырдгондтӕ мыхуыры рауадзын, уымӕн та сын стыр ахъаз сты, абон ацы изӕрмӕ цы сфӕлдыстадон кусджытӕ ӕрбацыдысты, уыдон. Къадзаты Станислав, Мамсыраты Тасолтан, Хабӕты Гӕджынаты Римӕ ӕмӕ ма бирӕ дзырддзӕугӕ адӕм. Ӕмбырды аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы поэзийы изӕр сарӕзтой, уымӕн йӕ сӕйраг нысан у алы ӕрыгон фыссӕгӕн йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ фӕрогдӕр ӕмӕ фенцондӕр кӕнын. Иудзинад мах иу фондз азӕй фылдӕр архайӕм ӕмӕ нӕ сӕйраг куыст цы у, фӕсивӕдимӕ архайын, не взаг бахъахъхъӕнын, нӕ рухс кувӕндӕтты уаг кӕстӕртӕн амонын, нӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, стӕй бирӕ архайӕм фӕсивӕдимӕ, цӕмӕй ӕрмӕст, куыдӕй зӕгъон, ӕрмӕст ӕгъдау нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕрмдзӕсты хабӕрттӕ дӕр кӕнӕм. Иудзинад иу хъуыдыгӕнгӕ абон бадзырдтам ӕмӕ иу кӕнӕм хуыздӕр хъарутӕ. Нӕ хорз дӕр нӕхи, не взӕр дӕр нӕхи фӕзӕгъынц, фӕлӕ абон Ирыстони ахӕм уавӕримӕ ӕвзӕрӕн дӕр ӕвзӕр зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ не ппӕт хорз не стӕм, барӕм не ппӕт дӕр. Алчи йӕхицӕн номгӕнгӕ ферох кӕны, цӕмӕ цӕры, уый. Ӕмӕ махӕн не хӕс у иумӕ нӕ кӕстӕртӕ уыдон сыгъдӕг сты, уыдоны чъизиадӕй бахъахъхъӕнӕм, цӕмӕй сын царды фӕндагыл фенын кӕнӕм сыгъдӕгдзинад, нӕ фыдӕлты уӕздан ӕгъдау. Ууыл тынг бирӕ кусӕм.